ばんは。ボエム、現代の詩の声と言葉を聞くボエムの時間です。今年のゴールデンウィークはいかがお過ごしになられましたか。今夜のボエム第45回は先週に引き続き2004年6月北獣医社から発売された CD ユニバーサルボイスから天童大人とインド洋にあるフランス海外犬レ・ユニオン島の詩人アニー・ダレンクールの声をお送りします。2002年9月第6回アフリカ・モーリシャス巡回国際祭に招待された天童大人の声と詩を初めて聞いたレ・ユニオン島の詩人アニー・ダレンクールがあなたの詩を読みたいと言ってくれた場所がモーリシャスの書店キグヌス北十字の2階だったのです。それから回を重ねてアニーが声に乗せ続け、帰国後 CD 制作を考え、クレオール音楽の大家でバンドディスカスカンのリーダージルベルト・プーニアに相談して全面的に協力を約束してくれたそうです。ジルベルト・プーニアは1990年代にフランスで奴隷制度がまだあると告発し、一躍有名になりました。そこで12月でユニオンに行き、翌日の夜ライブハウスカラーでライブ公演を行いました。この録音は世界的ギタリストミシコが担当してくれました。フランス文学者の後藤信之氏は、アニー・ダレンクール女子の朗唱のフランス語の響きの美しさは、これまで私の耳にしたどのフランス語よりも美しいものでした。天童大人の童とダレンクール女子の性、この CD は両者の均衡の上に成り立った重力の美の世界と感じましたと感想を述べられています。皆さんはどう感じられますか。では2004年6月北獣医社から発売された CD ユニバーサルボイスから詩集エズラ・パウンドの青い指輪北獣医社館より詩作品ホローへの試み、オルドスの犬、そして詩集エルビエント・デ・ダカール、ダカールの風、白鸚社館から塔の声をお送りします。吐き触れさせ相手を射抜くことも行なす男たちの力か。発する声のうちに通い合うものもあり、通いきれぬものも数多くあり、捨てきれず掲げながらフォローを一歩初めて踏み出すその一歩が探し求め続けている己を直視する貴重な一瞬なのだ。ただその時が訪れるのを待つために、できる限り空の時間を意識しながら保ち続け、歩むことも同時に意識しながらフォローを歩み始める。声を発し触れ合わせていると、フォローの中の回廊に遊泳の佇む気配がみなぎるのを感じる。Essai pour le corridor, traduit par Akira Ezawa. Des fauves adressent des paroles à ceux qui flânent dans le corridor ou à ceux qui y restent immobiles. Serait-ce la force des hommes se donnant à la discipline stricte qui abattent leurs adversaires par le tir sans se faire reconnaître ou jetant le qui, même s'ils se font toucher? Parmi les voix qui s'émettent, il y a celles qui se comprennent. Nombreuses sont également celles qui ne se comprennent point. Sans pouvoir les jeter, tout en les mettant dans les bras, je mets le pas pour la première fois dans le corridor. Ce premier pas
est un moment précieux, permettant d'avoir conscience de moi-même, un moment que je recherche et que je ne cesse de rechercher. Bien que pour attendre ce moment, ayant conscience du temps de l'espace autant que je peux, gardant toujours cette conscience, ayant en même temps conscience de marcher, je me mets à marcher dans le corridor. Quand j'émets les voix et que j'essaie de les toucher, je sens tout près les fauves en fantasme demeurer immobiles dans le corridor. Merci. Extrait de la bague azurée d'Azawa Pound, le chien d'Ordos. オルドスの犬ティース女子に北の砂漠の民、その貴人の使者たちは死者の両の耳元に同性の小さな犬を置いて埋葬するとか、これは特別な風習であろうか。2匹の犬は逃げ去ることなく忠実に黙々と死者のささやきつぶやきを漏らすことなく、ただただひたすらに日夜聞き取り続ける。そして120年後、聞き覚えた暗い深い言葉を残された部族の者たちに語り伝えるためこの世によみがえるとか。だから図抜けて頭が大きいのだと言われている。なぜか今その犬たちが密かにこの国に姿を現している。すでに一匹は京都に住み、片割れは銀座の表通りから一歩内に入った通りにある静かな佇まいの骨董や李朝の小箱の上、ガラス箱に座ってライド人を眺めている。行き交う見知らぬ人々に向かって何を告げようとしているのだろうか。いまだ誰も聞いたことがない犬の声。いくら耳を磨き心を澄ませてみても聞くことのできない死者の言葉。La traduction française faite par Akira Ezawa. Les messagers nobles de la tribu, habitant dans le désert du Nord, enterrent, dit-on, les morts en déposant des chiens de bronze à côté de leurs oreilles. Est-ce une coutume particulière? Sans s'enfuir et sans s'évader, deux chiens fidèles ne cessent d'écouter en silence, jour et nuit, les murmures et les chuchotements des morts. 120 ans plus tard, ils ressuscitent pour transmettre de la voix les mots profonds et ténébreux qu'ils ont appris au reste de la tribu. C'est pourquoi ils ont une tête démesurée. Pour quelle raison ces chiens apparaissent-ils en secret dans ce pays? L'un d'entre eux habite déjà Kyoto, l'autre assis sur un coffre de verre placé dans une vieille boîte dans la boutique dépouillée de l'antiquaire derrière la grande avenue de Ginza, regarde la rue. Quelle parole essaie-t-il d'adresser aux passants inconnus qui se croisent? La voix des chiens qui n'ont jamais entendu jusqu'ici? Les mots des morts qu'on ne peut entendre même si on est tout oreille et le cœur serein?
La voix de la tour. 塔の声。同じ言葉をどこでも誰もが話して神話の時代から世界はことことこととかすかな音を刻んでいた。しかしどこからどれほど歩んだのだろうか。いまだに誰にもわからない。3000年期に入ったある日、人類に向かって塔の上から何かが発せられたとき、確実に固い世界に打ち込まれた。それは声、言葉。どこでも同じ言葉を話し理解し合えたことを誰もが遠い記憶からよみがえらせたとき、それはシンボル、暗号、律動なのか。それほど人類は歩いていないことを知らされた。Le monde n'a cessé de faire entendre les bruits subtils depuis les temps mythologiques où tout le monde parlait partout le même langage. Mais personne ne peut connaître ni la distance parcourue, ni le point de départ. Le jour où l'on est entré dans le 3e millénaire, quelque chose a été émise vers l'homme depuis le haut de la tour et a été enfoncé dans un monde assurément dur. Serait-ce une voix, une parole? On a évoqué un souvenir lointain en se rappelant qu'on se comprenait et qu'on parlait partout le même langage. Serait-ce un symbole, un code secret ou un rythme? On a appris que l'homme n'a jamais marché aussi longtemps qu'on se l'imaginait. Merci. Bohème、今夜は天童大人とアニー・ダレンクールの声と言葉をお送りしました。また5月17日夜6時から岡山市のアートスペーステトラヘドロンよりユニバーサルボイス公演を行います。お近くの方はぜひ天童大人の肉声に触れてみてください。そして来週は2014年8月30日に64歳で逝去されました詩人作家稲葉真由美さんの声をお送りいたします。番組のご案内は天童大人と私新鮮薫でした。はじめに声ありき、ボイスありき。また来週お会いしましょう。Mm-hmm.